ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi breaking news. Irani sopano ikuti yatsekanso Strait of Hormuz. Irani yalengeza kuti iyoyo ikutsekanso Strait of Hormuz, ndipo izatsegula pokhapokha America ichotse blockade yomwe yapanga ku mapoti a dziko la Irani. Dzulo tinalengeza kuti Irani yalengeza zotsegula Strait of Hormuz, komano America inanena kuti blockade yawo sichoka, ikhalabe kayi pomwepo. Ndiye Irani lero ikuti ikutsekanso Strait of Hormuz ija mpaka America itsegule ma blockade amene yayika ku mapoti a dziko la Irani. Apatu pali njomba kapena pali game ya chess. Zimene mukuganizazo zimenezo ndi zomwezo. Tinalengeza kuti dziko la China kunatuluka report yonena kuti akukonzekera kukapereka zida za nkhondo ku Irani, makamaka ma air defenses anyowani, ma systems anyowani, kuti ayipangenso ikwipi Irani. Ndiye America inapita kukayika blockade ija, kupanga blockade mapoti onse a dziko la Irani. Tiziwe zimenezo kuti blockade ya America imapanga target makamaka mapoti onse a dziko la Irani. Ndiye patapita masiku atatu dziko la Irani ndimene limazapanga announce kuti lapanga lift latsegulaso Strait of Hormuz. Ndipo Donald Trump nayenso ananena kuti Irani yapanga open Strait of Hormuz. Thank you. Komano ifeyo siti chotsa blockade yathu. Pokhapokha zokambirana ziteke tikhale ndi ceasefire yeniyeni. Ndipo Donald Trump amanena kuti zokambirana zimene zichitika weekend iyi, asilikali a America akhala kayi pomwepo, tikambirane, tigwirizane, ndiye tichoka. Tikakambirana, tikapanda kugwirizana, tikuyamba nkhondo kuponya mabomba. Ndiye apapa zikuonetsa kuti Irani nayonso iyo inali game yonena kuti tatsegula ndicho linga choti America ichokepo, zida zija zifike zilowe mu Irani. Because zidazo sizingabwere pa ndege, ziyenera kubwera pa mastima. Makatundu ndithu abwerese zida. Ndiye ngati America sichoka zidazo sizingalowe mu Irani, ndi pameneno zinthu zisavuta. Anyway, tidikirebe ife tikhale hopeful kuti zokambirana zichitika ndipo mtendere ubwera. Dziko lonse likuvutika chifukwa cha nkhondo imeneyi. Kuchoka kumene kukuliso news zina zochokera ku Israel ndi Lebanon, kumene kupaja kunayambikaso ceasefire ya masiku 10. Ndipo ku Israel kumene ku anthu ena akuona ngati kuti America yapanga force Israel kuti ipange sign ceasefire, pamene Israel sinakwaniritse zimene imafuna. Pamene ku Lebanon anthu ngosangalala. Maripoti ena ayamba kutuluka unena kuti ku Israel kuja anthu amene adaphedwa ngochuluka kuposa manambala amene boma la Israel limalengeza. Izi ndimpekesera zimene anthu ambiri akukhulupirira kuti ku Israel kunafa anthu ambiri osati zimene boma la Israel limalengeza. Ndiye tonse tingodikirira kuti nkhondo zizite, zoona zenizeni ziyambe kutuluka, chifukwa maliro simungabise. Nkhondo zikatha, zoona zenizeni zitulukira ku Irani, ku Israel, ku Lebanon, ku America, zonse zitulukira. Ndine Nesta the Black Teacher, khalani pomwepo.